Ya terminé de soldar la parte externa de esta cajuela, también la cara interna, las esquinas bajas de las puertas, cara interna y cara externa, que es de donde siempre se pican las piezas de estos autos antiguos. Y ahora de lo que te voy a hablar es de soldadura FLUXCORE. Está diseñada para utilizarse sin necesidad de gas. Con este tipo de soldadura solo necesitas el microalambre, la máquina, una buena conexión a luz y estarías listo para empezar a soldar. Obviamente no hay que olvidar la careta y protección.